баьхкина. Хьалха-Мартанахь ницкъахойн хилла конфликт бахьана долуш Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана кхерам тийсира меттигерчу бахархошна Украинера тӀаме хьийсор бу аьлла. Хьалхо оцу гӀалахь летарш хиллера СОБР-на, ГИБДД белхахочунна юкъахь иккхинчу къовсамна тӀехула. Ницкъахой тешаш лоьхуш бу меттигера бахархой дӀа а лоьцуш, рейдаш ю дӀахьош. ГӀуран беттан 11-чу буса хилла ю инцидент. «База» Telegram-каналан хаамашца дов доладелира спецназхо ГИБДД постана хьалха а веана, полисхошна гуш машен хьийзо гӀолвелча. СКФО Times Telegram-каналан хаамашца дар-дацар хиллачул тӀаьхьа СОБР-ан белхахочо тӀара тоьхнера ГИБДД белхахочунна. Вукхо дуьхьал лаьттах герз а тоьхнера. Конфликт юкъа гӀоьртира дӀа-хьа схьабоьлху нах. Уьш СОБР-ан белхахочуьнга хьахӀиттира. Инцидентан видео а яьккхинера цара. «Чечня сегодня» пачхьалкхан агенталло зорбане баьккхинчу официалеша хаамашца, ДПС-ан белхахочо некъан низамаш ларде аьлча, шогалла гайтинера Хьалха-Мартанарчу бахархоша. 500 герга полисхой баьхкинера Хьалха-Мартана. Конфликт гина болу меттигера бахархой лоьхура цара, ткъа леринчу декъан белхахоша тешаш лоьхуш машенаш толлура, машен лелорхойн кехаташ хьуьйсура. «Грозный» пачхьалкхан канало хаам бира, республикера болу ницкъаллин структурийн векалш бу Хьалха-Мартана тӀеозийна аьлла. «Нийсо» Telegram-каналан хаамашца, рейдаш дӀахьочу юкъана 30 герга стаг лаьцна. Ницкъахоша Ӏаьржа пардо долу машенийн куьзганаш дохадора. Оцу хьолах лаьцна Кавказ.Реалии редакцига дийцира нохчийн политолого Кутаев Руслана. Местных собралось очень много, и это могло перейти в реальное, возможно, даже и физическое какое-то рукоприкладство, и тогда, испугавшись, работники автоинспекции, которые приехали с Грозного, они уехали. И это стало известно Кадырову. Это он посчитал как угроза противодействия его власти. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана бакъдира Хьалха-Мартанан конфликт билггал хилла ю аьлла. Меттигерчу бахархошка шайн претензеш схьаийцийта цига долу дакъойн векалш хьовсор бу аьлла дӀахьедира Кадыровс, реза боцурш Украинера тӀам тӀе хьийсор бу аьлла кхерам тосуш. Кадыровн версица, конфликтехь дакъа лаьцнарг СОБР-ан белхахо вац, Росгвардин резервхо ву. Полный список шуьшинна дац, тхоьгахь дац тхуна. Шаьш шайн сап ховш тхой дона. Или дона СВО дӀаваха дона кечам бе, или дона аса дӀабаккхар бу, цигахь дона цигахь. ХӀара дуьххьара хуьлуш дац Ӏедална хетарехь бехкала бахана меттигера бахархой таӀзар деш Украинерчу тӀаме хьийсош. ГӀадужу баттахь Соьлжа-ГӀалахь мобилизацина дуьхьал митинге арабовла гӀиртинчу зударийн гергарнаш тӀаме бахийтира. ООН-ан адамийн бакъонаш ларъяран комитето ша саготта хилар дӀахаийтира Украинерчу тӀаме ницкъах регионера нах хьийсабо боху кхочу хабаршна, цуьнца доьзна маьрша протесташ бертаза дӀайохош хиларна. Лайк хӀоттае кху видеон, яхь йита шайн доттагӀашна, гергарчарна, язло Маршо радион агӀоне, Къилбаседа Кавказехь хуьлучу коьртачу хиламех дерг хаархьама.